Demat Maina. Demat. Neuze pell pell zo poa skrivet al levr oa ul levrig evit priz ar vugale oa ur sorserez eo mamm-gozh. Peogwir d'ar mare-se e oas sot gant Harry Potter memes ket. Ha sot out atav? Bon, ya, vel Ya. Ha penaos peus kavet an andivañ? Ah, oa ket fall. Oa ket fall? Nemet ur film ha... Bremañ out un tammig koshoc'h ha petra 'neus lakaet ac'hanout da sevel un eil skrid? Ba goulennet eo bet ganin ober evit ar skol-veur ha kavet 'm eus plijus ober ha 'moa ket c'hoant ne servijfe da netra ar skol. Setu c'hoant 'm eus bet kinnig anezhañ priz ar vugale. Neuze tostaat a ra ouzh ul lenn, arabat lâret a draoù memestra. Neuze bevañ a ra e Bro-Skos? Ya, c'est Ya, te zo aet da Vro-Skos dija? Non, morse. Nann. Neuze ar skeudennoù pa barzh da benn a oa skeudennoù filmoù pe skeudennoù... Ya, setu. Ya, setu. Ah, neuze ar paotr-se zo un tammig e-unan, klask a ra ur mignon benn ar fin? Ya, peogwir n'eus ket ar gwir mont d'ar skol. Ah. Ya, n'eus mignon ebet. Ah. Tud all o deus dija gwelet anezhañ, Mm. met spontet int bet diouzhtu. Mhm. Ha peogwir ne c'hell ket peogwir e dal ar paotrig, ba Ne ne c'hell c'hell ket gwelet anezhañ, ne c'hell ket wel pegen euzhus eo an euzhvil. Enfin, hag eo bet diaes dit skrivañ se pe ar mennozh-mañ oa barzh da benn aboe pell? Non, deuet eo mod-se ha deuet eo buan-tre din da skrivañ. Enfin, n'eus ket bet re da brederiañ. Ha peus ket c'hoant skrivañ traoù hiroc'h pe... Yo, bah, juste j'ai fait, mais ya, mais ret eo kaout ur mennozh memestra. Ha 'meus ket atav mennozhioù evit skrivañ traoù hir-tre. Ha lenn a rez e brezhoneg? Un timig ya, ba ar bloaz-mañ. Peseurt skridoù na plijet dit ar muiañ? Angela Duval a blij din. Angela Duval, barzhonegoù neuze. Ya, setu. Danevelloù, d'abord j'ai un tu-mañ d'an ifern. Et anv al levr. Ya. Hag plijet-tre. Ah, gant Jeff Philippe. Ya, setu gant Jeff Ya, e lec'h ma Burtul hag ar bern danevell fantastik ha memes mod, ya. Hag ar bloaz tremenet 'moa graet ur film war unan deus an Ha peseurt hini? An tornaod. Ha ma vefe lakaet un euzhvil gwir, dindan, un euzhvil, digarez, dindan ur stumm film just a-walc'h. Hag-eñ e welfes kentoc'h ar pezh a goustfe ker, hein. Ur film da vat pe ur film gant tresadennoù bev, gant un den a vicher, pe un dra graet gant bugale, adalek da skredite, o lakaat skeudennoù ar vugale, tresadennoù ar vugale da fiñval. Ya, me fait ket fall, ya, bah... Ya, ya. Peogwir evidon se vefe ur raktres brav kenañ da gas da skouer e Brest. Ya, ya, dedennus e fait, ya. Ya. Bon, bah labour zo, bah trugarez Maïna, ket da wechall. Kenavo.